Dyma sut I chwarae Bits and Bytes. A ddechrau'r gêm, mae nifer o gardau gwahanol. Mae'r cardau oren, mwy o heini yn y munud. Mae'r cardau cymeriad, sydd gyda cefn porffor. Mae'r cardau planed, sydd hefyd o cefn porffor. Ag mae'r cardau cyfwrddiadau, sydd yn gadael mwy na'r gweddill. I ddechrau'r gêm, mae angen creu sgwâr fel hyn. Mae'r blaned yn y canol, mae sgwâr 88 o gerdyr amgylch, ac ym mhob cornel, mae'r cymeriadau. Mae bob cymeriad yn gwynebu yn glocwedd, felly yn y gornel gwylod chwith, mae'n gwynebu I fyny, yn y top chwith i'r dde, top dde mae'n gwynebu lawr, ac yn y gornel gwylod dde, mae'n gwynebu'r chwith. Mae posib chwarae'r gêm yma gyda fyny at 4 person, ond am heddiw dwi'n chwarae a ben fy hun. Dwi wedi penderfynu mae bite i'w gymhariad I. Cais y gêm ydy cyrraedd y blaned yn y canol, felly dwi'n mynd I ddechrau drwy symud bite ymlaen un. I wneud hynny, dwi'n gwneud fy ngherdyn ymlaen. Nawr, mae sgwâr o flaen bite, felly mae rhaid I fi droi'r sgwâr drosodd. Gan bod y sgwâr yn blank, mi gallu cael gwared ohono a symud bite i'r man yna. Ar fy'n rho nesaf I, dwi'n mynd I symud ymlaen eto. Felly dwi'n mynd I ddangos y cerdyn ymlaen eto, a mae bite yn mynd I drosodd symud ymlaen. Dwi'n troi cerdyn drosodd, ond tro yma mae wal o flaen bite. Dwi'n methu symud ymlaen a fy'n tro I drosodd. Ar y tro nesaf, dwi'n gorfod penderfynu beth yn ei gyda bite. Dwi'n mynd I droi i'r dde, i'r diomyd ar draws, felly dwi'n mynd I ddangos fy ngherdyn i'r dde. Mae bite yn troi. Dwi ddim yn symud y tro yma gan fod troi yn cymryd yr holl dwrn fyny. Y tro nesaf, byddai'n dweud o'r cerdyn ymlaen, ac yn troi'r cerdyn yma drosodd. Tro hwn, dwi ddim yn ganfod deimont. Dwi'n mynd I gymryd deimont I ffwrdd a'i gadw. Yn fersiwn syml y gêm, does dim defnydd arbennig i'r deimont, dim ond gwobr ydio. Yn fersiwn mwy cymhleth y gêm, mae nifer y ddynyddiau posib. Dwi wedyn yn symud bite ymlaen i safle. Y cymeriad cyntaf I gyrraedd y canol sy'n ennill y gêm.